cuicui à tous. Vous le savez, pendant 2-3 ans, je me suis éloigné des réseaux, j'ai pris le large, je faisais le point. Et durant cette pause, j'ai notamment pris 6 mois pour retourner en Amazonie. Et j'aime autant vous dire que 6 mois en Amazonie, j'ai vu du poil, j'ai vu du bec, j'ai vu de la plume. Comme d'habitude, je n'étais pas au cœur de l'Amazonie, car au centre, c'est très inondé, c'est pas là où c'est le plus intéressant. J'étais sur le pourtour, plateau des Guyane et cordillère des Andes. C'est là où c'est le plus divers, là où se rencontrent le plus d'espèces différentes. En particulier les Andes colombiennes que j'ai arpentées avec gourmandise à la recherche de toucans. Et si je connais par cœur depuis tout petit les toucans amazoniens classiques, je ne savais pas à quel point je ne connaissais pas les toucans des montagnes. Comme promis, j'ai enfin eu le temps de tout classer pour vous les partager. On va regarder tout ça. Alors tout le monde met son anti-moustique. Et c'est reparti! Au fait, très rapidement, il y a plein de nouvelles dates de J'essaie de comprendre à Paris et en tournée que je vais annoncer bientôt. Et si vous voulez que je vienne jouer J'essaie de comprendre chez vous, contactez Alexandre Bussereau, la compagnie Les Chasseurs sans tête, à cette adresse. Même si votre lieu n'est pas un théâtre, j'ai pas besoin de technique, j'ai pas besoin de micro, juste une centaine de chaises et on est bon. À très vite, cuicui à tous. Les Andes. Quand la forêt équatoriale quitte le plancher des vaches et se hisse et remonte sur les flancs de volcans d'un autre temps, et les massifs montagneux séparent et isolent les différentes populations au sein d'une même espèce, ce qui crée bien plus rapidement des variations entre ces différentes populations, puis des sous-espèces, puis des espèces différentes, ce qui décuple la déjà spectaculaire diversité de la forêt amazonienne. Bref, les Andes, c'est un méga gros générateur à dinguerie. Et dans ce somptueux monde perdu en altitude, les toucans ont délaissé leur classique smoking noir et blanc pour d'autres robes. Mais est-ce que je vais en voir? Mais oui, évidemment que je vais en voir. Et oui, évidemment, surtout parce que je ne le savais pas, mais en Colombie, tout le monde est méga calé en ornitho. C'est presque un sport national. Moi, j'ai appris la photo ornitho en Guyane, à me balader tout seul, à espérer voir des trucs. Et même à force, en connaissant bien les bonnes heures, les bons coins, en reconnaissant les cris, ça reste difficile de voir de beaux oiseaux de près. Alors que la Colombie, c'est le pays numéro 1 au monde de l'ornithologie. On peut y voir plus de 1900 espèces d'oiseaux, 20% de la biodiversité aviaire de la planète. C'est en Colombie. Du coup, des passionnés du monde entier s'y ramènent pour espérer voir des oiseaux rares. Et il y a une vraie tradition avec des locaux maîtres Jedi hyper expérimentés pour trouver et approcher les meilleures espèces. J'ai suivi différents guides, ils étaient tous amis avec les oiseaux. Alors ça c'est Bébert, ça c'est Pitoune. Oh Jojo, comment ça va? Ouais, la chance, parce que Jojo elle vient pas tous les jours. Oh, le paradis. Super, bon du coup les toucans. Attends, les guides, ils savent comment trouver et faire sortir des forêts ce genre de piafs. Des gralaires ou des mérulax. C'est des trucs pour lesquels des ornithos font des milliers de kilomètres. Les vrais ornithos tarés, là, qui ont déjà quasiment tout vu et qui veulent cocher des espèces uniques. Eux, c'est pas les toucans qui les intéressent, tout ça, les belles couleurs, ils s'en foutent. Mène-moi à un mérulax. C'est ça qu'ils viennent chercher et les guides colombiens, ils arrivent à rendre facilement observable ce genre d'espèces, en général totalement invisible. Bon alors, les toucans. Eh oh, ça arrive. Mais avant les toucans, il y a les pics. Oh, c'est presque pareil. Les pics, les toucans, c'est le même embranchement. Ah bon? Les toucans, c'est pas plutôt la famille des calaos? Non, les calaos, c'est pas sur le même monde. Ça ressemble, mais c'est pas de la famille des toucans, les calaos. Les calaos seraient plutôt des proches cousins des martins pêcheurs. Voilà, là on parle des pisciformes, et j'en ai vu des pisciformes. J'ai vu le pic à couronne rouge, j'ai croisé aussi le flamboyant pic de Rivoli, pic à manteau écarlate en anglais, ça claque. Le nain de la famille, le picum olivâtre, en version jaune. Le guide était très content, ça doit vouloir dire que c'est pas tous les jours. Et enfin, le pic des glands. On ne se moque pas. Ici, regardez, la femelle était près du nid, un trou dans un arbre, comme pour les toucans, avec le mâle dedans, et il est sorti comme un boulet de canon. Oh, et il est net sur la photo, j'adore. Et ce pic, il était dingue, faut que je vous raconte. On l'appelle pic des glands ou pic glandivore. On ne se moque pas, j'ai dit, car ce pic, il est unique, il collectionne les glands. Il chope plein de glands ou autres graines et il les enfonce dans les trous des arbres pour faire des réserves. Il en met plein tout autour du tronc, sauf que ça attire d'autres animaux, des écureuils, des corvidés. Alors le pic des glands surveille. Comment? Quelqu'un a volé le gland. Il a passé son temps à se bastonner avec un écureuil qui retentait toutes les 10 minutes. Mais casse-toi! Il était téméraire cet écureuil. Il y a aussi des magnifiques G1K qui se sont pointés pour essayer de gruger des glands. Et pareil, il leur a fait une fête du tonnerre. Tu me dois un gland tout neuf. Il faut pas faire chier le pic des glands.
Allez, assez pour les pics. Ah, les toucans. Pas tout de suite. Parce que dans les pisciformes, il y a les pics et les toucans. Mais entre les pics et les toucans, il y a les cabaisons. C'est vraiment des sortes de sous-évolutions Pokémon du toucan, avec un bec petit mais assez fort déjà, et souvent des couleurs qui tuent. Et celui qui m'a fait battre le cœur dans les Andes, que j'ai revu à plusieurs reprises, c'est le cabaison à tête rouge. Déjà, la femelle est somptueuse. Vous connaissez ma femme? Elle est belle, hein. Et le mâle, c'est Angry Bird en vrai. Et moi, quand je tombe dessus, là, je le découvre. Je suis trop fan. Je les ai même lus en train de se faire quelques papouilles. Allez, maintenant, oui, on passe au toucanet. Toucanet. Donc petit toucan, mais toucan quand même. Oui, là, ça y est, là, on y est dans les rangs fastidés. Le splendide toucanet à gorge blanche, qui s'est posé à quelques mètres. On peut se dire, oh, mais il a pas un bec beaucoup plus gros qu'un cabaison. Bim! Commence à être stylé. Now we're talking. Toucanet à gorge blanche qui était, il y a encore pas si longtemps que ça, considéré comme une des sous-espèces du toucanet émeraude. C'est aujourd'hui une espèce à part entière des Andes. Générateur infatigable de nouvelles espèces depuis 1900, depuis l'Éocène, quoi. Voyons. Je découvre pour la première fois un toucan entièrement vert, c'est quand même pas banal. Oh, il a que... Oh mon Dieu, elle est trop belle. Vas-y, tourne la tête. Merci, voilà, c'est ça qu'on veut. Ça, c'est bien, ça. Vous voulez voir des goûts d'écureuil? C'est parti. Ensuite, restons concentrés. Alors, je l'ai revu, lui, un paquet de fois. Il est très fréquent dans les Andes colombiennes et pas farouche du tout. Regardez-moi ça. Il est pas farouche. Il y a aussi le fait que, oui, j'ai changé d'appareil photo. J'ai un zoom encore plus vénère qu'avant. Je sais que c'est pas la taille qui compte, mais là, si, quand même, hein. Et j'ai aussi vu ce truc bizarre. C'est quoi ce bec qui dépasse? C'est un assez gros bec pour un oiseau si petit. On dirait un cabaison vert. Mais non, c'est un jeune toucanet émeraude, enfin toucanet à gorge blanche. Alors qui sait voler déjà, mais qui reste pas hyper mobile, hein, il apprend un petit peu la vie. J'ai pu le mitrailler pendant des heures dans le même arbre sur lequel il restait. Oh, c'est la mignonitude. Et les adultes n'étaient jamais loin, il est trop stylé. Un toucan vert, quoi. Mais il est pas très gros, une trentaine de centimètres. Alors, il y en a des plus gros, des toucans dans les Andes, mais c'est un petit peu plus difficile de les voir. Voici mon premier contact avec le toucan à bec noir, Black-billed Mountain Toucan. Je scrutais sans arrêt les hautes branches qui semblent pouvoir accueillir du toucan. J'en ai repéré un de loin, je lui ai couru après, j'ai essayé de m'approcher, j'ai réussi à voir ça, bof. Là, sur celle-là, on voit que quand même, oh, il a l'air canon. Mais c'est pas évident d'avoir beaucoup mieux. En même temps, moi en gun, il m'a fallu du temps avant d'avoir de bonnes photos des toucans de là-bas. Il faut pouvoir réessayer plein de fois. Et mon guide, il me sort, oh t'inquiète, celui-là on va le revoir, je connais un coin garanti. Oh oui, on l'a revu. Le guide m'a amené pile où il fallait devant un gros tronc d'arbre. Il devrait pas tarder là, qui me dit. Effectivement, depuis la colline d'en face, pouf, on le voit qui se rapproche. Et j'ai compris quand j'ai vu la cavité dans le tronc. Ah, il faut y aller. Et oui, oh la beauté. C'est de toute beauté. Là, le bec est pas si impressionnant parce que c'est la femelle. Mais quelques minutes plus tard, le papa! Style papa! Et voilà, ça, c'est ma nouvelle photo préférée de toucan du monde. Oh, qu'est-ce qu'il est beau. Ça commence comme un toucan classique, là, avec le smoking noir et blanc, et d'un coup, paf, c'est le Met Gala. Comment j'ai pu passer tant d'années à dévorer des bouquins sur l'Amazonie sans savoir qu'une telle merveille existait? En vrai, ça peut s'expliquer parce que les toucans classiques, ils sont un peu connus de tout le monde en Amérique tropicale. Leurs aires de répartition, c'est ça, tu vois. Donc, plein de gens les voient dans plein de pays, ils sont dans plein de photos, plein de bouquins. Alors que les mountain toucans, c'est que là. Et aussi, les toucans avec ce genre de couleur, pour moi, c'était forcément des petits toucans. Alors que le bordel, là, il fait la taille d'un toucan Ariel. Il est trop beau. Oui, d'accord. En vrai, les dessins que je voyais dans les bouquins, bon, il est quand même nettement plus stylé et coloré en vrai. Il manque des couleurs sur le dessin, là. Hein. Après, sûrement qu'il y a des variations entre les différentes populations des Andes et que celle-là, c'est la plus péchue. En tout cas, j'étais aux anges, là, avec cette photo, là, c'est bon. On pouvait quitter la Colombie, c'est bon. Mais il y avait un autre mountain toucan à voir. Il y en a un autre. Fallait aller sur d'autres montagnes, pas très loin, pour rencontrer le toucan bleu, qu'on a effectivement croisé avant même d'arriver au point de vue. Ouh, il a l'air d'avoir un bec moins fort, mais plus fou en termes de couleur. Je suis monté un petit peu plus haut pour la voir moins à contre-jour et j'ai pu faire cette photo, que j'adore. On sent qu'on est dans la montagne, je trouve, qui fait quand même moins chaud que dans les jungles équatoriales de basse altitude. Je suis trop content de cette photo, il est impérial le toucan. Bon, mais t'inquiète, on va le voir d'encore plus près, me dit le guide. Bon d'accord. Et oui, il m'a amené au point de vue, là on est presque dans ce que j'appelle de l'anti-jeu. On lui laisse des raisins à bouffer. Et le toucan vient bouffer les raisins. Ça reste un vrai toucan sauvage qui vient du vrai Zion, qui juste après va sûrement aller chier sur un vrai jaguar ou narguer une vraie harpie féroce, mais il y a un petit côté un peu trop facile quand même. Maintenant, de si belles couleurs authentiques de la forêt, on va pas se priver de faire des méga gros plans pendant qu'il bouffe. Il est beau.
Mais bon, en vrai, toucan bleu, c'est son nom à lui là, je le trouve nettement moins bleu que le toucan à bec noir du coup. En anglais, c'est pas toucan bleu d'ailleurs, c'est Grey-breasted mountain toucan. Grey-breasted, donc poitrine grise. Ah oui, mais faut être honnête, quand c'est pas bleu, c'est pas bleu. Alors il me reste une espèce de toucan à vous montrer, mais qui n'a pas été prise dans les Andes, dans les montagnes, donc je la mettrai en toute fin de vidéo. Car maintenant, je ne résiste pas à vous montrer un petit florilège d'autres animaux vus pendant ce séjour colombien. Mon top 10 des espèces que j'ai préférées. En 10e position, le petit loup, qu'on appelle aussi le renard des savanes. J'ai pas souvent eu l'occasion de voir des canidés sauvages dans ma vie, j'étais très content. En 9e position, le persefleur masqué, qui semble avoir un gros problème avec son reflet, ou avec des photos de son espèce imprimées sur des panneaux. Déjà qu'il a l'œil de Terminator, il est vraiment hyper vénère lui, je sais pas pourquoi. 8e position, le toui à menton d'or. C'est tout le temps en train de se rouler des pelles, les perroquets. Tout le temps. Ah, et des fois aussi, Bah quoi? Allez, pas de photos s'il vous plaît. Laissez-nous nous aimer tranquille. 7e, 6e et 5e position, les calistes. Le caliste roux-verdin, le caliste à tête bleue et le caliste doré. Eux, je les avais dans mes bouquins. Hein. Ce sont des grosses stars de la canopée. J'avais trouvé un pont qui surplombait tout un pan de forêt. Ça me mettait juste au niveau de la canopée. Je suis resté 2 jours. C'était la folie. 4e position, le motmote qui continue d'être ma bête noire. Où que j'aille en Amazonie, soit j'ai les couleurs à fond, mais l'oiseau n'a pas ses raquettes au bout de la queue. Soit il y a les raquettes, mais pas la lumière. C'est l'un ou l'autre. Toujours. Ça fait 15 ans. Non mais c'est cool, je sais qu'un jour, je l'aurai, de dos, la tête tournée vers moi, avec les belles raquettes bien dessinées, dans la lumière parfaite. Et ce jour-là, je pourrai arrêter la photo. En 3e position, les singes hurleurs roux que j'avais jamais photographiés d'aussi près pendant leur tour de chant. Ils sont restés des heures juste au-dessus de ma tête, c'était incroyable. Alors avec le son, ça donne... Oh, mouh. Non, en vrai c'est ça. Mais c'est plus rigolo de se faire c'est nul. 2e position, vous vous souvenez, mon tout premier MacBird Safari, c'était sur les coqs de roche des Guyanes, et j'évoquais très rapidement dans cette vidéo qu'il existait une seule autre espèce de coq de roche, le coq de roche des Andes, que j'ai pu photographier de tout mon soul en Colombie, mieux que jamais, pendant 2 jours complets. Ils se sont rapprochés à quelques mètres, toujours dans un sous-bois féerique. Comme en Guyane, les coqs de roche, ils sont tout le temps près des grottes en forêt, où il y a toujours un sous-bois bien dense, bien bordélique, comme on les adore tout autour. C'est pénible car c'est très sombre du coup. Mais bon, on a le temps de faire nos réglages. Et on termine ce top 10 avec la première position, le lama. Alors je déconne, en première position, une superbe scène, mal photographiée mais très rare, d'une toute petite belette qui a coursé et chopé un lapin. Juste devant nous. La course-poursuite a été haletante, le lapin a réussi à se libérer plusieurs fois, il détalait, la belette le rattrapait, on était en voiture nous. Ça a duré sur des centaines de mètres, toujours sur le bord de la route, pendant de longues minutes. Rest in peace, petit lapin. Gros lapin en vrai, hein. Oui, c'est triste, mais il faut aussi penser aux bébés belettes. On va avoir plein de nutriments et survivre grâce à ce lapin. Voilà. Bon, on arrive à la fin de cette vidéo. Je sais que les connaisseurs des oiseaux des Andes se disent « Oh, dis donc, il manque un truc là. » Oh oui, il manque tout un pan d'une grande spécialité ornithologique des Andes, parce que j'en ferai une vidéo dédiée. Ah, j'en dis pas plus, parce que vous n'êtes pas prêts. Je vous laisse donc avec une dernière espèce de toucan vue à basse altitude, près des plages de la côte Caraïbe, l'Aracari à Collier. Merci à Brice qui a effectué le post-traitement sur toutes les images que vous voyez dans cette vidéo, repéré parmi les abonnés qui m'avaient proposé de l'aide pour retoucher mes photos pour les MacBird Safari. C'est du super travail. Je pouvais plus le faire moi-même, je suis très content que des abonnés aient accepté de m'aider. Merci à tous ceux qui m'avaient envoyé vos candidatures. Je ferai peut-être quand même appel à vous. Abonnez-vous à la chaîne, soutenez-moi sur le Tipeee pour que je puisse financer d'autres vidéos passion comme celle-ci. Julien Magic Grenier pour le montage, toujours au top. Merci d'avoir suivi cet épisode, j'espère que ça vous a plu. Qui sait ce qu'on verra la prochaine fois. Les colibris, probablement. Et moins de glands. Je suis très fier de vous, les jeunes.